Aruba, Aruba, di e relacion entre Aruba cu Hulanda, ariba locual cu ta e pensamento di ken tin rason of no, semper tabatin un dilema. P'esey, por ehempel, bo tin un geschillenregeling cu ta un amienda pa por como ta soluciona disputanan den Reino pa 12 aña para. Pasobra Hulanda semper ke tin e rason. Dus si e ta haciendo algo robes mes, na nos opinion, e no ta worry. E ta bisa bo cu ta asina mester ta. Anto e ta presiona e wil e ariba bo. Anto esey nos ta bisa cu no ta aceptabel. Nos ta partnernan igual den Reino. Nos mester por yega na otro. Ora cu Aruba ta fout, nos ta acepta esey, nos ta haci cambionan y nos ta mehora nos mes, pero nos ta continua. Pero bo ta mira, tambe ami ta mira den e trato aki, ariba specifico Rijkswet, bo mira tur e articulonan cu tin basa riba Rijkswet, tur ta basa riba scenario cu tempo cu AVP tabata gobernando, cu nan a aumenta e debe di 43% pa 86%. Anto, e requisito e of e forma e di goberna ya no ta existi na Aruba pa 7 aña y mei caba. Dus, bo no por trata nos cu un pensamento di pasado den e presente. Tambe so cu den un relacion, pero bo partner ta keda trata bo riba un fout cu bo hasi den pasado, anto no ta biba presente den bo cambionan cu bo tin. Y mi ta haya esey tambe pa papia riba eleccion di biaha, ta e peligro cu nos tin awor aki den informacion. E peligro di informacion ta cu practicamente nos por bay back na e pasado ey. Unda cu bo ta haya cu tin partidonan cu a goberna di forma descabeya, atrobe ta haya e mandato di financiero pa por hasi deshaci cu pais Aruba. Nos tin cu pensa, biba, spera cu esey no sosode. Ojalá cu e no sosode. Ojalá cu nan forma gobierno y nan recapacita di un forma miho con pa maneha, pero tambe bay back riba discusion aki na di Rijkswet, ta spera cu Hulanda mes tambe recapacita, nan tin un gobierno nobo tambe awor aki, cu den esey nan por tambe, nan sentido comun por biba y bisa cu tur e requisitonan aki draconico cu ta choca Aruba, nos por laga na un banda, sinta na mesa pa yega na decision pa cobra e ora ey, locual cu mester wordo cobra di un forma razonabel, husto, pa Aruba tambe por sigui avansa, pero tambe por mantene su autonomia manera cu tin desde 1986. Pa ta duidelijk, fraccion di MEP of MEP ta contra di Rijkswet? Si, tur tempo fraccion di MEP tabata contra, awe tambe fraccion di MEP ta contra, p'esey awe bo ta haya cu RAFT practicamente den su esencia manera cu el a wordo presenta no ta existi mas. Practicamente den temporada di tempo cu nos a manda nos cartanan no tin un RAFT riba mesa. Nos ta wardando Hulanda awor aki pa e draft kico ta e Rijkswet nobo. Dus ta causa di fraccion di MEP den parlamento, mi tin cu bisa tambe fraccion Raiz e tempo ey, ta tin di haya e merito cu a bringa pa e RAFT wordo kita for di mesa y awor aki ta den concepto pa algo nobo. Nos ta duna nan den e elegancia diplomatico e scenario of e espacio pa nan por presenta nan pensamento nobo ariba un Rijkswet, pero esey no ta cambia si nos pensamento y principio cu nos tin, cu nos ta contra un Rijkswet den e forma cu e ta presenta den un pandemia, etc. Ta bon pa Aruba sa, Aruba cu Hulanda tin diferente Rijkswetnan, riba parti di husticia, maritimo, etc. Pasobra e Rijkswetnan ey no ta dificulta nos den nos esencia di kende nos ta como arubiano, kende nos ta como autonomo den pais Aruba. E ayudo y apoyo ey nan nos ta forma di un Rijkswet. Pero den esaki nos ta sinti cu ta bay mucho leu y e no ta necesario y no ta hustificabel tampoco. Si bo mira Raad van State nan conseho, si bo mira Raad van State locual cu nan ta produci ta bisando Hulanda mes. Su propio conseheria ta bisando gobierno di Hulanda, locual cu bo ta haci no ta corecto, bo tin di cambia. Anto naturalmente nos tambe ta keda cu e principionan cu mester wordo cambia pa algo husto, unda cu nos por topa otro y trata otro igual den reino aki cu nos ta yama Reino Hulandes.